Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri. Biz sizlerge dünyada ve Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Bugün martnıñ on sekizi, bazarertesi künü. Qırım işğaliniñ qurbanı, beş yıl evelsi Rusiye arbiyleri arbiy qısımlardan birisine ücüm vaqtında ukrain praporşçigi Sergey Kokorinni öldürildi. Bu eylem Putin ve Rusiye haber vastalarınıñ Qırımnıñ qan olmadan zapt etilüvi aqqında episi sözlerini red ete. Martnıñ on dörtünde Rusiye arbiyleri ukrain arbiy qısımlarını zapt etmege başladı. Arbiy urbaları tanıtuv alâmetlersiz olğan yeşil adamçıqlar Ukraina arbiy bölüklerine halq arqasına saqlanıp ücüm ete edi. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Qırımnı zapt etmek içün Kreml öz arbiylerini yarımadağa daa fevralniñ soñunda köçürip başlay. Martnıñ başında arbiy urbaları tanıtuv alâmetlersiz yeşil adamçıqlar ukrainalı arbiy bölüklerine birinci ücümler yapa. Ücüm vaqtında ise halq arasında saqlanalar. Yesli bı mı v Krımu. Eger biz Qırımda bir atış bile yapsaydıq, bunı birden er yerde kösterip bildirter ediler. Martnıñ birinde rusiyeliler Aqyarda Balaklava rayonınıñ ukrain sıñır qısımına ücüm eteler. Qapılarnı arbiy olmağan adamlar yıqa, soñra içerisine Rusiye arbiyler kire. Çoqqa devam etken aytışmalardan soñ Rusiye arbiyleri keri çekile, martnıñ üçünde ise daa bir ücüm yapalar, böylece arbiy qısım zapt etile. Martnıñ ekisinde yeşil adamçıqlar Perevalnoye qasabasındaki arbiy qısımnı muasarağa alalar, etrafını sarıp alalar ve silânı taşlamaq talap eteler. Ukrainalılı teslim olmaqtan red eteler ve qısımnı qapatıp tutalar. Batalyon küçü olduqça tirene, arbiy qısımını bir aydan soñ ukrain askerleri Qırımdan çıqarılğan vaqtına terk ettiler. Rusiye Donuzlav gölünde ukrain flotunı muasarağa ala. Martnıñ üçünde yeşil adamçıqlar qaradaki arbiy qısımnı sarıp ala. Ukraina Arbiy-deñiz quvetçilerine küçlerini suvda toplamaq esir etile. Amma Odessağa çıquvnı Moskva raketa kreyseri qapata. Qarşı turuv 23 kün devam ete. Bu vaqıt devamında Rusiye on üç gemini zapt ete, bir qaç gemini batıra. Eñ çoq vaqıt Çerkası gemisi tura. Stoyat zdes, vot tak. Bu yerde turmaq doğru degil, er kes tüslü oldı. Gemimizniñ tarihı öyledir ki, onıñ masqara etmek istemeyik. Martnıñ 26-sında eki helikopter ve üç kater yardımı ile Rusiye Qırımdaki soñki ukrain gemisini zapt etti. Martnıñ beşinde Keriç arbiy qısımını Rusiye maşinalarında kelgen silâlı arbiyler sarıp ala. Olar ukrainlerden silâ teslim etilüvini talap eteler. Askerler razı olmay. Böyle şartlarğa keyflerini kötermek içün bir kontsert yapalar. Bu arbiy bölükni yeşil adamçıqlar martnıñ yigirminde zapt ete. Aqyardaki ukrain arbiy qısımına ücüm martnıñ yedisinde arbiy KAMAZlar vastasınen yapıla. Ne smeyte, rebât! Saqın yapmañız! Kimni imaye etmek içün keldiñiz? Siz mında belâ ve dert ketirdiñiz! Yeşil adamçıqlar bölük qapılarını yıqıp komandalıq noqtasına irişeler. Ne qadar adam? Tahminen qırqtan altmışqa qadar. İçeride, meydan balaban, şunıñ içün ücüm eki taraftan yapıldı. Bu sefer ukrain arbiylerine bölükni öz idaresi astında qaldırmağa nasip ola. Martnıñ yigirmine qadar turdılar. Nevbetteki ücümge azırlıq körgenlerini bilip, komandan elektrik berilüvini keçe ve askerlerini andan çıqara. Kefe deñiz piyadesi batalyonı sarımda üç aftadan ziyade keçire. Mında bu Rusiye bayraqları asıp qoyuldı. Ana töpede birisi, o yerde olar yahşı yerleşti. Qazıp çıqtılar, adamlar asla o yerden keçmesin dep, bölükke irişip olamadılar. Martnıñ on altısında işğalciler arbiy qısımnıñ etrafında tanklarğa qarşı minalar qoyıp çıqa. Arbiyler kökke Ukraina bayraqlarını uçurta. Gece martnıñ 24-nde işğalciler ücüm etip, batalyonnı zapt eteler, Ukraina askerleri qısımnı terk ettiler. Martnıñ on sekizinde Aqmescitte arbiy bölükniñ ücüm vaqtında Ukraina praporşçigi Sergey Kukurin atıp öldürile. O, közetüv qullesinde nevbetçilik yapa edi. Pri pervom vizualnom kontakte. Birinci körülme teması vaqtında bütünley silâdan atılğanı añladım. Köterildim töpege, o yerde Sergeyniñ cesedi yata edi. Arbiy qısım Rusiye işğalcileri tarafından zapt etildi. Martnıñ 28-inde Rusiye bayrağı endi Qırımnıñ episi arbiy bölükleri astında yelpirey edi, Ukraina askerleri ise işğal etilgen yarımadanı terk ete edi. Lübov Zadorojnaya, İmran Useinov, UATV. NATO Rusiyeden Qırımnıñ Ukrainağa qaytarılmasını talap etti. Bu aqta yarımada işğaliniñ beşinci yıl dönümi munasebeti ile bağlaşımnıñ beyanatında yazıla. NATO Qırım işğali Ukraina suverenitet ve topraq bütünliginiñ bozuluvı dep adlandırdı. Ve bunıñ ile bu eylemler bütün Avropa atlantik telükesizligi içün havflı olğanını bildirdi. Ayrıca Rusiye işğal etilgen Qırımda insan aqlarını bozğanını ve ukrain, qırımtatar ve diger yerli cemiyetlerge qarşı basqılar yapqanını qayd etti. Avstraliya Keriç boğazında ukrain gemileriniñ zapt etilüvine alâqası olğan yedi rusiyelige ve ayırıqçılarnıñ üç yolbaşçısına qarşı sanktsiyalar qoydı. Bu aqta Avstraliya Tışqı işler naziri Maris Peyniñ bildirüvinde yazıla. Olarğa qarşı maliyeviy sanktsiyalar qoyuldı ve memleketke kirüv yasaq etildi. Maris Peyn Rusiyeden ukrain arbiy esir deñizcilerini deral azat etilmesini talap etti. Ayrıca Avstraliya Qırım işğaliniñ ya da Ukrainanıñ Donetsk ve Lugansk vilâyetleri ayırıluvınıñ qanuniyleştirilüvi içün yapılğan iç bir areket qabul etmeycegini bildirdi. Rusiye mahsus hızmetleri Ukraina vatandaşlarını celp ete. Olar istihbarat malümatını toplamaq kerekler. Ukraina telükesizlik hızmeti Rusiye Federal telükesizlik hızmetine çalışqan doğma Qırım sakininiñ üstüni açtı, yaqalanılğannıñ sözlerine köre, işğal etilgen Qırımğa barğan vaqtında Rusiye Federal telükesizlik hızmeti hadimleri iskencege oğratıp, onı Herson vilâyetinde ukrain arbiy teçhizatlarınıñ bulunğan yerleri ve qırımtatarlar aqqında malümat toplamağa mecbur etkenler. Был ostanovlen rossiyskimi. Canköyde rus sıñırcılarınen toqtatıldım ve FSB-ge filtratsiyağa berdiler. Qırımtatar faalleri içün meni soramağa başladılar. Sanki azırlanğan teraktlar içün. Olar meni FSB-nen işbirlikni imzalamağa mecbur ettiler. Avropa Birligi Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ aza memleketlerine Rusiyege qarşı sanktsiyalar qoymağa teklif ete. Bu aqta Avropa Birligi tışqı siyaset ve telükesizlik meseleleri temsilcisi Federika Mogerini bildirdi. Bu bildirüv qanunsız Qırım işğaliniñ beşinci yıl dönümi munasebeti ile yapıldı. O, Avropa Birligi Ukraina suvereniteti ve topraq bütünligine qol tutqanını ve yarımadanıñ işğalini qabul etmegenini ve bunıñ ile Kıyivniñ razılığı olmazdan Keriç boğazınıñ quruluvı qanunsız olğanını bildirdi. Lvivniñ baar manzarası Kremlniñ siyasiy mabüsi Roman Suşçenko qorantasına yañı resim yolladı. Resim suvlu boyanen yapılğan, bu aqta qızı Yuliya Suşçenko bildirdi. Onıñ sözlerine köre, mektüpte babası tutulğan kamerası dımlı olğanından sebep hastalanğanı ve telefonnen qalmağa yasaq etilgeni aqqında yaza. Jurnalist Roman Suşçenko 2016 senesi sentâbr otuzında Moskvada yaqalanıldı. Soñunda o casuslıqta qabaatlanıldı ve 12 yıl sert apis cezasında mahküm etildi. Gürcistanda NATO memleketleri ve ortaqlarınıñ arbiy talimleri başlandı. Maqsat, Tbilisi ve bağlaşım arasında işbirlikniñ pekitilüvi ve NATO aza memleketleriniñ birisine ücüm etilgen taqdirde cevap areketlerini ögrenip çıqmaq. Talimlerde 24 memleket iştirak ete, şu cümleden Birleşken Devletler, Frenkistan, Büyük Britaniya, Finlândiya ve İsveçiya. Olar Krtsanisi, Gürcistan Silâlı quvetleri merkezinde keçmekte. Devamlığı martnıñ 29-na qadar. Sekizinci ğalebe bu raatlıq künleri qırımtatar Artur Ziyadinov öz faaliyeti saasında doquzıncı ğalebeni qazandı. Bu doquz uruştan sekizni nokaut vastasınen bitirdi. Bu sefer onıñ raqibi leh Maykl Lüdviçek edi. Uruşnıñ başından Artur öz raqibinden eyice areket etti ve endi dörtünci raundta referi uruşnı toqtatmağa mecbur oldı. Keçken sene Artur Ziyadinov dünyanıñ 110 eyi ağır çekideki boksçılarnıñ sırasına kirdi. Onıñ faaliyet yolu doquz uruştan ibaret, episinde ğalip çıqtı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.